Azul, azul d aḥmayan merra fell-akent, merra fell-awen. Remḍan-nwen d amerbuḥ. Ssarameɣ di lehna talwit akk i tettidiremt, i tettidirem. Voilà, aql-aneɣ en live. Ad nesɛeddi ciṭṭaḥ lewqat ensemble. C'est avec un grand plaisir. Ssarameɣ ula d kenwi d ayen ara ken-iɛeǧben. Voilà, ad neɛreḍ sɛa en attendant ad d-nsel yiwet tezlit, ma ulac uɣilif. Le temps ad d-alim deg waṭas yid-wen. On est qu'à 69, mazal ciṭṭaḥ. Et voilà. J'ai quelques réponses à faire aujourd'hui. D tamara i d aɣ-yerran. Qqaren-ak, akka i d ddunit. Terra-yaɣ tmara i wakken ad d-nerr s leǧwab, axaṭer tasusmi ur tqeṭṭu ara, ur tettawi ara. C'est une forme de faiblesse. Ma yella bnadem ad yessusum kan, ad yessusum kan, ad yessusum kan, k ẓriɣ ansi d-ɛeddaɣ, ẓriɣ d acu xellṣeɣ et pour rien du tout. Lbaṭel f lbaṭel. Alors aujourd'hui, sliɣ i kra lecɣal ur d-ineɛǧib ara. Alors on va retracer kullec, igad ur neẓri ara, ahat llan wigad ur neẓri ara qu'est-ce qui s'est passé, ad walin. Si leɛḍil, ad d-alim deg waṭas yid-wen, ad d-neslet yiwet n la chanson, le dernier clip i d-yeffɣen ussan-agi kan, atan di lxaṭer-nwen ihi. Voilà. Ayba, tanemmirt i la Kabylie. Isem-is le titre-agi. Pour une Algérie unie et indivisible. Win ur yeɛǧib ara lḥal, iɛedda ṛṛay, ad iwet aqerru-s ar lḥiḍ. Ilaq ad twalim lklip-agi, gad ur t-nwala ara. D asdegdeg. Historique. Tanemmirt i la Kabylie d wid i tt-iḥemmlen. Ad teǧǧuǧeg ad tennerni deg ubrid zeddigen. Deg yir lɛeb ur tɣelli deg wid tt-ikerhen. D ṭṭumuḥ ad yili gar Izzayriyen. Jamais, jamais ad yili gar Izzayriyen. Akken Ɛmiruc Ɛebban, amezruy i d aɣ-d-ǧǧan, ur yettbeddil ara. Ur yettbeddil ara. Imcuhad akken ma llan, d kunwi i ɣ-tt-id-iḥellan, sɛan-nwen di ṛṛeḥma. Sɛan-nwen di ṛṛeḥma. Akken Ɛmiruc Ɛebban, amezruy i d aɣ-d-ǧǧan, ur yettbeddil ara. Imcuhad akken ma llan, d kunwi i ɣ-tt-id-iḥellan, sɛan-nwen di ṛṛeḥma. Ben Bulɛid wi k-id-yerran, Ben Mhidi trid yetran, ay izem lɣaba. Ben Bulɛid wi k-id-yerran, Ben Mhidi trid yetran, ay izem lɣaba. Tanemmirt i la Kabylie d wid tt-iḥemmlen. Ad teǧǧuǧeg ad tennerni deg ubrid zeddigen. Deg yir lɛeb ur tɣelli deg wid tt-ikerhen. D ṭṭumuḥ ad yili gar Izzayriyen. Jamais, jamais ad yili gar Izzayriyen. Ur nettidir di tatut, ur nqebbel ad tebḍu tmurt, ad truḥ di iceqfan. Ad truḥ di iceqfan. Ayen iɛeddan ad s-necfu, i lǧil ajdid ad neḥkut, ad ẓren i yellan. Ad ẓren i yellan. Ur nettidir di tatut, ur nqebbel ad tebḍu tmurt, ad truḥ di iceqfan. Ayen iɛeddan ad s-necfu, i lǧil ajdid ad neḥkut, ad ẓren i yellan. Ad ijeǧǧigen n tefsut, wid yettɛuzzun tugdut, ssakit-d imeɣban. Ay ijeǧǧigen n tefsut, wid yettɛuzzun tugdut, ssakit-d imeɣban. Tanemmirt i la Kabylie d wid tt-iḥemmlen. Ad teǧǧuǧeg ad tennerni deg ubrid zeddigen. Deg yir lɛeb ur tɣelli deg wid tt-ikerhen. D ṭṭumuḥ ad yili gar Izzayriyen. Jamais, jamais ad yili gar Izzayriyen. Akma tagi d tamurt-ik, ma tezdeɣ deg idammen-ik, fell-as ur ttak afus. Nekk fell-as ur ttakk afus. Sɛu-tt deg wul-ik, d nettat i d tudert-ik, ur tettuɣal d abuxus. Amek ara yeqbel walɣi ad tebḍuḍ tamurt-ik, xas ur tafat-ik s lmus? Amek ara yeqbel walɣi ad tebḍuḍ tamurt-ik, xas ur tafat-ik s lmus? Tanemmirt i la Kabylie d wid tt-iḥemmlen. Ad teǧǧuǧeg ad tennerni deg ubrid zeddigen. Di lɛeb ur tɣelli wid tt-ikerhen. Muḥal ad yili wid tt-irigen. Jamais, jamais ad yili wid tt-irigen. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Tanemmirt. Wagi c'est le premier message. Tura, bɣiɣ kan ad sen-d-xedmeɣ ciṭṭaḥ n usmekti. Smekti igerrzen mliḥ, mliḥ, mliḥ i wigad-agi. Ẓriɣ acu d-qqareɣ, teslam tura i la chanson-agi xedmeɣ tura, il y a pas longtemps. Nmuqel ciṭṭaḥ quelques années en arrière. Ad d-nesɛeddi juste un petit passage. Ssarameɣ ad t-id-afeɣ rapidement, i wakken ad nekcem deg wawal lɛali. Imiren ad sen-beddleɣ les draps comme d'habitude. Ssneɣ amek i sen-ttbeddileɣ les draps nekkini. Ssiɣ-ten ar d awen-beddleɣ les draps iḍ-agi. Ha baba. Aḥlil a Rebbi, aḥlil. Yella din, yella din ukaɛẓ? Ulac. Rǧu kan dqiqa, ilaq ad d-afeɣ le passage-agi acki-t. Ixdem-it-id kan akkagi Lwennas s tgiṭart. C'est une chanson iɣenna-tt déjà, mais le passage-agi ixdem-it-id kan s tgiṭart weḥd-s. D azdegdeg. Yettak abeḥri turet. Adi anda-t akkenni tura? A yemma taɛzizt. Ah, ilaq ad t-id-afeɣ. Nesɛa lweqt. Le passage-agi ilaq ass-agi, ilaq. Ilaq, ayen ilaqen ilaq. Teẓram tikwal llant leḥwayeǧ, on n'a pas le droit de les zapper, de les mettre de côté. Non, on n'a pas le droit à ça. Ah, a wlidi, ah. Atan-id uportable, encore. Ad truẓuɣ les portables, ma jmeɛ liman, wagi mi tceɛleḍ ad yuɣal ad, les portables akk d ijdiden. Dqiqa kan, ay atmaten. Eh oui. Sagi le sujet, c'est les attaques. Tura aytmaten, s kra n win ur nesɛi ara l'audience, ça a toujours été comme ça. Ah, waṭas umi d-ssaliɣ les comptes. S kra n win ur nesɛi ara l'audience, s kra n win umi ɛerqent, ad d-yawi le sujet d Amiruc i wakken ad tali l'audience-ines, i wakken ad yuɣal crédible. Ur ẓran ara, c'est une crédibilité n ssmana, n snat. Mais adfel, ad d-tekker ṣṣbeḥ ad teldiḍ tawwurt, ad tafeḍ iɣleq-itt-id akk. Ad d-iwet yiṭij ad t-yessefsi. Voilà, ça revient au même. C'est pour ça nekkini ttḥadareɣ iman-iw, ur d-qqareɣ ara ayen ur nelli ara, xaṭer ẓriɣ tagi d ddunit ad d-iḍwer fell-i, ma ad d-iḍwer fell-i ad ṣeḍḥiɣ. Mi tura refdeɣ aqerru, leḥḥuɣ deg ubrid am yizem. Parce que tout ce que j'ai dit, aql-a tettxelliṣen, ad tettxelliṣen watmaten-nneɣ, surtout, surtout, bon, llan wid ur nuklal ara lexlaṣ am wagi, mais de la faute-nsen, ils sont responsables. Ils sont responsables. Parce que j'ai dénoncé tout ça bien avant tout le monde. Attention, حذاري. Mais il y a certains qui ont préféré la manipulation en quelque sorte. Hein, ils ont préféré la manipulation. Aujourd'hui, ils payent le prix. Eh oui, c'est tout à fait légitime, c'est tout à fait normal. Lezzayer d tamurt. Ilaq ad teḥsum kan lḥaǧa, Lezzayer belli d tamurt. Lezzayer mačči d akellex. Lezzayer, c'est la première puissance en Afrique. On le veuille ou pas, sur tous les plans. Et quand même, il mérite un certain respect. Le minimum. Le minimum, ya Ṛebb. Acu tḥesbem akkagi medden? Tesserwatem kan weḥd-wen. Alors, suite à la chanson i d-xedmeɣ akken, slet tura dagi, Lwennas, paix à son âme, muqlet le passage-agi d acu d-yenna. Ur ttamen ara akli-nni ad tt-id-nesker. Ad k-yeḥwiǧ ass-a, azekka ad k-iḍeqqer. A win kennan ma teḥṣiḍ, anwa laṣel i d-temɣiḍ, ines d mmi-s n Lezzayer. Tewɛer tweqs usemmiḍ, yewɛer ma k-id-yerr lḥiḍ, yewɛer webrid n liser. Eh oui. Zemren ad ruḥen, ad k-d-smunzun tiqsiḍin. Akka i ixeddem userwal. Ad tekkiḍ yid-sen, allaɣ-ik ad ak-terwin. Ma yella kra ur teẓwireḍ, i temsal ur tḥebbreḍ, tawaɣit ad k-terr aɛwin. Wamma ma yella tfehmeḍ, qbel aẓḍam tettmeyyizeḍ, slet ara tqableḍ lesnin. Ḥalil, ya Ḥalil, eh oui. Twalam, dagi Lwennas, c'est un visionnaire. Yenna-d qbel ad d-iḥḍer wass-a. Ayen ad ttɛicin ass-agi, certains Kabyles, Dieu merci, mačči akk la Kabylie, bon, ils sont insignifiants di tmurt n Leqbayel, mais rien n'empêche, d tirwiḥin i yellan di lḥebs. Le problème, il est là. D tirwiḥin i yellan di lḥebs. Msakit aql-asen ttmeḥsiseɣ di les réseaux sociaux, ils arrivent même pas à s'exprimer correctement, yusa-d ad yexdem lbulitik. C'est grave, c'est grave, c'est grave. Wigad-agi, c'est à nous de les orienter, de leur dire, faites très attention. Faites très attention d'être dans les bras, surtout d'être dans les bras d'un criminel qui n'a rien à foutre de ton existence. Ama i kečč, ama i imawlan-ik, il a rien à foutre. Ce qui l'intéresse, c'est sa petite personne, tout simplement. Faut qu'il reste di lzaɛimizm-nni mal placé, di lzaɛimizm-nni archaïque, dans les idées de 70-80. Il sait pas qu'on est en 2025, la vie, elle avance. Et tous les peuples du monde avec. Fhem akka. Mais wagi, yerra Leqbayel la chair au canon. Ah, ceggeɛ-it meskin ad iruḥ ad d-yawi 20 sna. Keččini, xeddem soi-disant les rapports aux instances internationales am akken ça existe. Melmi wen-d-nniɣ belli impossible. Impossible, c'est de la poudre aux yeux. Atayen, ma teḍra-d lḥaǧa di Lezzayer en faveur de ces charlatans, ma teḍra-d lḥaǧa en Kabylie, atayen, bla qsam ar d nɛaḍ iman-iw. Ẓriɣ tout est faux. Ẓriɣ kullec d lsinima, kullec d lfilm. Kullec d lfilm. Mais wigi ɣyal-agi, ḥaca-twen, ḥaca leqder-nwen yellan, rebban-ten-id i rregmat, rebban-ten-id i usexṣer i lɣaci, et voilà. Akka, yerra, c'est toute une stratégie tagi, pour faire taire les Kabyles. Pour faire taire les Kabyles. Sɛiɣ yiwet n la vidéo, lukan ma ufiɣ-tt-id tura rapidement, ahat ad awen-tt-id-sɛeddiɣ aussi. Partagiɣ-tt-id exprès parce que je vous cache pas. Ttenregistriɣ-ten parce que c'est important pour moi. C'est très important pour moi. Ma heddren normal. Llan deg-sen certains, en toute sincérité, hein, malgré je suis pas d'accord avec eux, moi je les condamne sur une simple chose. Je les condamne, ad ttaggaden ad sen-inin, ad ttaggaden aserwal i wakken ad asen-inin wigad-agi ad txeddmem akkagi d lexsara, ils ferment les yeux. Llan deux, trois, je te jure, aytmaten, ma heddren, ah, c'est de la crème. Ḥemmleɣ ad sleɣ i Maǧid Ɛelwac, ḥemmleɣ ad sleɣ i win umi qqaren Ɛlayan. Par exemple, j'ai cité les deux noms, je m'en fous, parce que je suis réaliste. Uma ma heddren, ils dépassent pas certaines limites. Ils menacent pas. Ils condamnent pas. Ils accusent pas. Ils parlent d'un projet politique. Tura yelha le projet-agi neɣ diri-t, c'est leur problème. Ça me regarde pas. Mais par contre, wiyaḍ, ah, wiyaḍ, mačči kan d rrebrab, ɛeddan akkin i rrebrab, rrebrab ciṭuḥ, ad s-tafeḍ tawwurt i rrebrab, ur sen-ttafeḍ ara, uma rrebrab, asmi ffɣen s adrar, neẓra ɣef acu ffɣen. Mais wigad-agi, ay atmaten, wigad-agi ɛeddan tilas. Ɛeddan tilas, mačči d ayen ara iqabel umdan akk, akk, ur tezmireḍ ara ad tqableḍ akk ccɣel-agi akk. Impossible. Aǧaw kan tura ad d-afeɣ la vidéo ad awen-tt-id-sɛeddiɣ. Qu'est-ce qu'ils ont fait cette semaine di les lives? Atan, en ce moment, ils sont H24 di les lives. Pour dire belli D'un côté, ils sont contradictoires, xaṭer ur ttnejmaɛen ara gar-asen, ur heddren ara. Kul yiwen yesserwat, yeɛni un mouvement ur nesɛi ara aqerru. Iban belli d un mouvement ur nesɛi ara aqerru. Aqerru d les mensonges kan, de dire n'importe quoi, tɛeddaḍ-d abrid. Wiyaḍ ad k-qqaren, soi-disant ceux qui font de la politique politicienne, ad ak-qqaren win yebɣan ad d-iruḥ, mreḥba yis. Mreḥba yis, ad d-iruḥ akken yebɣa, xas il n'est pas du MAK. Ok, d'accord. Mais la base militante, ad k-qqaren interdit le drapeau algérien de la marche. Twalam à quel point ils ont la haine contre leurs frères algériens. C'est très grave. C'est très grave d'utiliser ce genre de propos. Le 20 avril, mačči nwen, ulac d acu tettalasem akk di le 20 avril. Akk, akk, akk. Yaxḍa-ken, iɛedda-ken ṛṛay. Le 20 avril, il n'est pas à vous. Le 20 avril n yergazen, le 20 avril d irgazen i d-yeffɣen fell-as akked tlawin kecmen ar lḥebs. Alors taisez-vous. Taisez-vous, vous avez pas le droit même pas d'utiliser le 20 avril. Tfehmem akka neɣ ala? Donc, tura aql-i qrib ad tt-id-afeɣ la vidéo-agi, slet-as, ma nṭalam-iten nekkni, ma ten-nṭalam ara. Après, ad d-uɣaleɣ ce qui s'est passé pour moi. Acu i as-tenniḍ, win i d-yurganizin, i yesɛan le droit de décider, parce que moi aussi, je peux dire quelque chose. Notre avis, qu'on soit d'accord, soit on est contre, c'est tout. Voilà. On n'a pas le droit de décider, nekkni. Oui, mais le drapeau algérien, je pense, nekkini, Nekk, a Liliana, ad d-iniɣ, nekki, comment je suis, nekki, tura, nekki ad d-steqsaɣ ɣef l'information-agi. Ma vraiment nnan-d le drapeau algérien, il est accepté, nekki, je vais les contacter. Voilà ce que je vais faire. Je vais les contacter. Mačči kan ad as-iniɣ nekki ur d-ttaseɣ ara, ur d-ttaseɣ ara. Non, ad d-aseɣ, mais je vais les contrarier. Ad as-iniɣ non. Voilà, nekki, je donne ma position. Mačči s lqerb ara, nekki, je suis contre, neɣ, voilà, nekki ad ten-contacter direct. Je ferai ma proposition. Non, je vais contester. Mais je donne ma position. Anda yella? La marche de la honte. La marche de la honte. Aïe, aïe, aïe. Meskin. La marche de la honte. D wagi tura i gérer, d wagi i d-yawin l'indépendance. Je pense pas, je pense pas. C'est juste des rumeurs pour casser le mouvement, pour casser les actions nxeddem, c'est tout. Oui. Sûrement, c'est une rumeur i d-ssufɣen kan, xedmen-tt-id exprès. Non, non, je pense pas du tout, non. C'est impossible, c'est impossible. Impossible, le MAK ad d-yini ass-d avec drapeau algérien. Impossible. Ur iqqar, c'est impossible, le MAK ad d-yini ad yili le drapeau algérien. Donc, c'est vérifier la vérité, c'est mieux ad nẓer la vérité. Bon, nekk ad vérifier, nekk, voilà, je vais contacter, je vais voir, mais je pense pas. À l'avance, tu vas donner ta position. C'est faux. C'est juste une rumeur, voilà. Ad wen-d-ifk Rebbi ccfa, ad wen-d-ifk Rebbi ccfa. Ils ont la haine contre le drapeau algérien, mais un point. Ur t-id-timaginiḍ ara, même pas, même pas en rêve, même pas en rêve. C'est incroyable. Alors, moi, je vous dis, comme je vous ai dit la première fois, la semaine dernière, tous les lives i xedmeɣ ɣef ccɣel-agi, u mazal ad xedmeɣ les lives ɣef ccɣel-agi. Di leɛnaya-nwen, win yebɣan yerɣa wul-is ɣef la Kabylie, ɣef le 20 avril, il veut célébrer, au fait, nitni qqaren commémorer le 20 avril. Non, non, il faut célébrer le 20 avril. Nuance. On va le célébrer le 20 avril. Parce que grâce au 20 avril, les deux printemps, double printemps, printemps berbère, printemps noir, ass-agi tewweḍ tmaziɣt langue nationale et officielle. Kunwi ɛedda-ken ṛṛay. Alors on doit célébrer et on doit rendre hommage à nos militants, nos militantes qui ont vraiment travaillé durement bac ad naweḍ ar ass yecban ass-a. D'accord, ass-agi yiwen ur yezmir ad ikkes tamaziɣt di Lezzayer. Yiwen ur, twalam, d'ailleurs ur tt-id-heggaɣ ara, autrement ur tt-id-heggiɣ. Abdelmajid Tebboune iḍelli, neɣ ma sendiḍelli di Bumerdas. Eh ben, acu d ak-yenna? Directement. Tusa-d teqcict avec un bouquet de fleurs pour le recevoir, pour recevoir Abdelmajid Tebboune. Eh ben, tehder-d s teglizit, tehder-d s taɛrabt, yenna-yas i tmaziɣt-nni. Netta i s-yennan i teqcict-nni, yenna-yas i tmaziɣt-nni. Voilà, voilà, voilà les bonnes actions. Eh oui, eh oui, eh oui, eh oui, eh oui. Tura, mais kunwi ẓriɣ belli ce genre d'action ur wen-teɛǧabent ara, parce que vous êtes des extrémistes. Tessnem ad temmenasim, tessnem kullec. D'accord. Bon, tura, je vais aller droit au but, bac akken ad fakeɣ akked les macaques-agi. Tamezwarut, le 20 avril, akken i d awen-d-nniɣ, u mazal awen-t-id-ttɛawadeɣ. Celui qui veut célébrer le printemps berbère, double printemps et le printemps noir, ad iruḥ le 20 avril à la marche-agi, d azref-ik. Ad truḥeḍ a gma, d azref-ik, mais c'est le drapeau algérien. Axaṭer, attention, l'enjeu il est là. S'ils sont en train de pleurnicher comme ça sur les réseaux sociaux, c'est dans le but de vous utiliser comme une pâte à modeler, comme je l'ai toujours dit, de prendre, parce que votre présence, elle est très importante. Ma teččar la place de la République, ad xedmen les vidéos, ad tent-awin imir-nni, ad tent-awin à les puissances étrangères, ata agdud-agi akk d amakist. Ad tuɣaleḍ d amakist bla jeddak. Au niveau de l'international, aql-ak d amakist. Xas akken i kečč mačči d amakist, xaṭer ur ttcawaren yiwen. Alors, les vidéos-nwen ad ruḥent en tant que des makistes, et vous êtes pour la séparation. C'est ça le piège tendu pour vous. On vous attend au virage. Attention. Ma tebɣam une cerise sur le gâteau, c'est simple. Ruḥ a gma avec le drapeau algérien, xas d taɛellamt-nni tamecṭaḥt, ṭṭef-itt akka. Ṭṭef-itt akka pour te démarquer. Il faut se démarquer, parce que wigad-agi zemren i lɛar. Deg-s i d-kkren d tafellaḥt-nsen. Alors, pour se démarquer, ṭṭef le drapeau algérien. Argaz ad yas ad k-id-yennal. Ma usan-d ad ken-id-nnalen, après, c'est encore mieux. Akkagi, les autorités français ad ḥṣun belli le mouvement-agi d arebrab. De quel droit tu vas t'approcher? Ah, keččini dɣa, ruḥ ad tketbeḍ mliḥ, après tuɣaleḍ-d. Oui, afṭakin. Alors, il faut se démarquer ce jour-là. C'est très important. Imi dɣa ḥermen, ur d-nniɣ ara, surtout f le drapeau amaziɣ, l'emblème amaziɣ, c'est très important. Mais asmi dɣa tḥermen, d'un côté tamaziɣt c'est pas une langue, de l'autre côté ils utilisent le drapeau amaziɣ. À cause d'eux i nettwaḥrem ad nerfed annay amaziɣ di les marches neɣ deg iberdan en Algérie. Parce qu'ils l'ont utilisé pendant le Hirak, ddewla tfaq-asen, c'est tout à fait normal, il faut accepter. Ah, on n'a pas le choix. Mais wi yettwaḥermen si le drapeau amaziɣ d kunwi akked nekk. Nitni, ils ont rien à foutre di tmaziɣt-agi. Ils ont rien à foutre de ceux qui sont amaziɣ. Mi sen-d-tudreḍ amaziɣ, am akken tewteḍ-ten s rṣaṣ. Alors, il faut bien distinguer les choses. C'est pour ça ur d-nniɣ ara refdet le drapeau amaziɣ. C'est pour cette raison ur t-id-nniɣ ara. Alors, ǧǧet-tt deg wulawen-nwen. Annay amaziɣ, ǧǧet-tt deg wulawen-nwen. C'est pour se démarquer, d ayen yelhan i wen-bɣiɣ. Pour se démarquer, taɛellamt-nni tamecṭuḥt, ma tzemreḍ i umeqqran-nni, refd-it, yemmut fell-as jeddi-k, yemmut fell-as baba-k, yemmut fell-as ɛemmi-k, refd-it. Ma ur tezmireḍ ara ad trefdeḍ winna, uma tamecṭuḥt-nni pour se démarquer. Bac akken ad txedmeḍ tilisa. Truḥeḍ-d le 20 avril, ur d-truḥeḍ ara pour qu'on exploite ton image au niveau de l'international. Tfehmem akka? C'est très important. Alors, mazal ad nernu ad nehḍer ɣef ccɣel-agi, mazal aṭas n temsal ad d-nini, ayen yeɛnan akk le 20 avril, ma d nutni, sgelfet neɣ qqimet, xedmet les lives neɣ qqimet, Leqbayel faqen-awen. Leqbayel ur tteddun ara yid-wen. Ma tesɛam 100 personnes, c'est déjà pas mal. C'est pour ça que j'essaye de transmettre le message, parce que lɣaci ur ttruḥun ara en erreur. Ur ttruḥun ara en erreur. Ad iruḥ meskin, netta ad t-yawi le 20 avril, ad d-yaf iman-is d amakist bla ma ifaq. Xaṭer, Ma nmuɣal akkagi ɣer deffir, melmi, et par le nom de la Kabylie, est-ce qu'ils ont demandé l'autorisation de parler au nom de toute la Kabylie ? Qui les a mandatés ? Oui, mais zur wudem-nsen. Ar tura akkagi, tout à l'heure, j'ai écouté un de leurs lives. Yenna-yak yiwen, c'est grave. Yenna-yak, vous êtes 5% en Kabylie qui sont contre ce mouvement. 95%. 95%. Muqlet kan tiḥraymit. Kan tesɛim 95%, ad tesserɣem l'Algérie. Vu le terrorisme i tesɛam deg uqerray-nwen. Wellah, ad tesserɣem d l'Algérie. Tesɛam kunwi 95%. Tesɛam 95%. Votre président est condamné cinq fois à perpète, yiwen ur d-ifiɣ fell-as. Melmi ɛni Leqbayel akka i ččan nnif-nsen? Melmi Leqbayel ssusumen? Ils vous rejettent catégoriquement, ad awen-qqaren ur nelli ara d atmaten-nwen. D ayagi awen-d-qqaren Leqbayel, c'est clair et net. Am aman n wedfel. Ulac akk din akellex. Tesɛam 95% de militants en Kabylie, meqqret kan les propagandes mensongères anda ssawaḍent. 500 détenus, aucun Kabyle qui parle d'eux. 87 bis, f acu theddrem zeɛma? Iqbel 87 bis, melmi txedmem akkagi une marche en Kabylie, tesɛam lɣaci. 2021, oui, yella lɣaci. Mais d anwi? C'est des Amazighs, qui ont célébré le printemps berbère et le printemps noir. D'ailleurs, au sein de la police, c'est grâce à Ḥend Saɛdi, le frère de Saïd Saɛdi, qui est intervenu. Il a dit aux autres militants, yenna-yas, non, xas akken bɣun ilin d atmaten-nneɣ ur ten-nettaǧǧa ara. Ḥend Saɛdi i ken-iselken. Ḥend Saɛdi i ken-iselken di Tizi Wezzu, autrement refden-ken yakk. Nitni ass-nni acu xedmen, muqel la stratégie. Asmi walan yeqwa lɣaci mačči weḥd-sen i llan, pour impliquer tout le monde, commencen ddmen-d iblaḍen kkaten la police. La police tessusem. Asmi sṭuqten tiyita, ẓedmen-d fell-asen. Ẓedmen-d ad ten-ḥebsen, Ḥend Saɛdi il a intervenu. Ini-as tura qqimet tranquille, nxedmet la marche-nneɣ proprement, nitni ça les intéresse pas que la marche ad tɛeddi au calme. Nitni bdan kkaten la police. Lweqt-nni werɛad kcimen akk ar lḥebs. Tura atnan akk di lḥebs, ur d-yeqqim ara aucun makiste di la Kabylie. Ça, je vous le garantis. Igad i d-yeqqimen, c'est des petits rigolos, c'est des peureux, jebden iman-nsen, ṭṭfen kan taqernit qqimen. Voilà, attan tura tidet, ečč-itt neɣ eǧǧ-itt, winna d ccɣel-ik, mačči d ccɣel-iw. Fehmeḍ kan neɣ ala? Voilà. Alors, ay atmaten, di leɛnaya-nwen, wigad ixeddmen les lives, essayez, mačči d l'ordre ad awen-d-fkeɣ, aql-aɣ akk d Izzayriyen, aql-aɣ akk d Iqbayliyen, nebɣa lehna i watmaten-nneɣ, xedmet les lives ay ruḥen dans le bon sens, hedret ɣef le 20 avril, nitni atnan ṣṣbeḥ tameddit, H24, les réseaux sociaux, pour impliquer vos frères. Msakit ad ruḥen di leɣla. Au lieu de parler de n'importe quoi sur les réseaux sociaux, di leɛnaya-nwen. C'est une période à passer jusqu'au 20 avril. Hedret ɣef le 20 avril, faites attention, ur tteffɣet ara akked wigad-agi, ǧǧet-ten weḥd-sen. Ǧǧet-ten weḥd-sen, il faut se démarquer du 20 avril, de ce monde-là. Tin yernan ar ɣur-s, sɛiɣ deux sujets ilaq ad hedreɣ, ad mmeslayeɣ fell-asen, sont importants. I mazal, deg wacu ad d-zwireɣ, tella yiwet n la militante akkenni nsen, i ad hedreɣ fell-as, je pense qu'en dernier. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer yiwen, ḥaca-twen, tessnem-t akk. Yiwen uɣersiw comme il y en a pas deux. Ass-agi, il m'a donné l'occasion de dire certaines vérités. Wa ḥeqq Rebbi a mmi. Zemreɣ ad k-iniɣ a mmi. Ma yewwi-d akk ad d-hedreɣ fell-ak. Ɛlayeɣ fell-ak, meqqreɣ fell-ak mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ruḥ ad thedreḍ kan akked tmital-ik. D'accord? Mi tebɣiḍ ad tesɛuḍ cwiya n l'audience, ad d-thedreḍ ɣef Ɛmiruc. Ass-agi, tu as parlé, yiwet temdakelt-ik di Bgayet. Ẓriɣ depuis quand que je suis au courant de cette histoire. Et je le dis. J'ai pas froid aux yeux Parce que Ɛmiruc, jamais ad tesɛeddi yiwen am keččini, aɣersiw am keččini, ad tesɛeddiḍ fell-i. Ruḥ ad tesɛeddiḍ ɣef tmital-ik, tesɛiḍ mukud i theddreḍ, kul yiwen kan, kul yiwen d lmetl-is. Kul yiwen ad iruḥ ad ihder akked lmetl-is. Tameṭṭut-agi, il y a plus de 7 mois, i yi-d-contacté, m'a contacté, d taqbaylit i yi-d-yurwen, tettɣaḍ-iyi teqbaylit. Ad tettru. Tameṭṭut-agi, c'est une femme mariée, yemmut wergaz-is. Yeǧǧa-yas-d tlata igerdan, ou deux, je me rappelle pas bien, mais j'ai tout ce qu'il faut. Ayen ak-d-iniɣ akkagi, ur k-t-id-nniɣ ara zdat medden akkagi, alammi tout est enregistré. Seg wasmi il a pris contact avec moi, j'ai pas raté aucun passage. Je savais. Balak ad d-iḍru wayen ur nlaq ara, alors j'ai tout enregistré. Je rate rien. Ilaq ad teẓrem belli je suis en guerre depuis fin 2019, alors j'ai pas le droit à l'erreur. Kem i d-tenniḍ kan ata lqeḍ, ak-iniɣ ata uqamum. Aberkan ɣef ucebḥan, toujours. Alors tameṭṭut-agi asmi i d-contacté aytmaten, ḥeqq Rebbi ar tejreḥ tasa-w, tettru. Tettru, tenna-yak i yexdem, i yexdem, i yexdem, i yexdem. Voilà acu yexdem urgaz-agi, nniɣ-as a madame, acu d am-yexdem urgaz-agi? Tenna-yak yusa-d akked weltma-s, tenna-yi-d kan yusa-d akked weltma-s, ḍsiɣ. Ẓriɣ belli lecɣal-agi ur ten-ixeddem ara akked weltma-s, ixeddem-iten akked tmeṭṭut-is, ɣef annect-nni i yekcem lḥebs. J'ai les jugements, j'ai tout ce qu'il faut. Ad iruḥ, ad iɛti taqbaylit, yelli-s n tfamilt, ad yawi carrément tameṭṭut-is n leḥlal, ad tt-iprizenti d weltma-s, ad as-tt-id-awi s axxam. Ad tt-id-awi s axxam, et normal. Tout, hein, il a fait 4 ans de prison, peut-être il a fait 2 ans, tettwalas encore des 2 ans. Les jugements, ils sont là. C'est les jugements qui parlent, c'est pas moi. Alors, ad tt-id-awi s axxam, mi s-yečča idrimen-is, ad tt-iḍegger. Tameṭṭut-agi meskint tettuɣaḍ. Tenna-yak yusa-d, truḥ-d ɣur-i tmeṭṭut-agi, tenna-yas, voilà, wagi d gma, tɛeǧbeḍ-as, et cetera, et cetera. Txeddem di l'université di Bgayet, tmeṭṭut-agi. Kkes-as ma wala ma bɣa ad hedreɣ ɣef lecɣal-agi, c'est parce que c'est pas ma tasse de thé, ça me regarde pas la vie des couples. C'est pas mon problème, tout ça. Xas akkenni lweqt-nni yejreḥ tasa-w, mi d-yeskiddib fell-i, yemmuger-d mon ex-femme, et cetera, et cetera. Maɛlic. Alors tameṭṭut-agi teḥku-yi-d, nekk ttuṛujistriɣ. Tenna-yak, yusa-d ixḍeb-iyi-d, iruḥ yiwi-d ccix ad teẓrem qadum lɛar, yiwi-d ccix ixdem-as leḥlal. Ixdem-as leḥlal, d tameṭṭut-is, c'est terminé. Après, iɛedda à la vitesse supérieure, awi-d iṣurdiyen. J'ai des messages anda ad tt-yergem, ad s-yini a ddin n baba-m, nekkin ur sɛiɣ ara s wacu ad d-aɣeɣ ccemma, kemm ur yi-d-tmuddeḍ ara iṣurdiyen. Tenna-yak muddeɣ-as, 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 ɛyiɣ. Tenna-yak ɛyiɣ. Tenna-yak yečča-yi, yečča idrimen n warraw-iw, k argaz ulac, nekkini kan i ixeddmen ɣef warraw-iw, ur ten-lḥiqeɣ ara. Tenna-yak yewweḍ alammi yeddem-iyi, tenna-yak yenna-yi-d ilaq ad rreɣ idrimen i wergaz neɣ ad ruḥeɣ ɣer lḥebs. Yeddem la gourmette de sa fille universitaire. Subḥan Allah. Incroyable. Tenna-yak, nniɣ-as atta la gourmette-agi yellan, ruḥ zenz-itt. N ddheb. Iruḥ yezzenz-itt. Iruḥ yezzenz-itt, yewwi-s iṣurdiyen-nni. Nniɣ-as a yelli-m teẓra, tenna-yak non, à chaque fois i d-testeqsi qqareɣ-as teɛreq-iyi kan, ahat ad tt-id-naf, ahat, tenna-yak ur ẓriɣ ara amek ara s-iniɣ. Ḥeqq ssixef n warraw ay atmaten, ah. Ar iwḍeɣ alammi dayen tejreḥ tasa-w. J'allais lui proposer, nniɣ-as je vais voir avec les amis, neɣ nekkini, am d-nceggeɛ iṣurdiyen ad d-taɣeḍ la gourmette-agi, fais comme si de rien n'était pour ta fille. D'accord. Iḥqer, yettḥqar-itt tous les jours. Tous les jours d tamḥeqranit. Après, tenna-yi-d ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, et cetera, et cetera. Acu d as-yenna? C'est enregistré. Yenna-yas lukan ad truḥeḍ ɣer la justice, yenna-yas le procureur de la République ad ssusfeɣ s aqadum-is devant toi. Yenna-yas d nekk i d lḥukuma. Fhem mliḥ, ha? Yenna-yas d nekk i d lḥukuma. Tugad-it. Yettprésenti-as des gens, yettprésenti-as-ten comme des agents des services. Yettprésenti-as-ten d lḥukuma. Yessergagi-tt meskint. Nniɣ-as a madame, wallah ma yesɛa yiwen derrière lui, ma yessen yiwen. Ẓriɣ belli ce n'est pas vrai. C'est pas son droit de salir une institution, soit de la police neɣ de l'armée. L'armée ad t-nawi f iqerray-nneɣ, ur t-nessemsax ara. On n'a pas le droit de salir. Jemɛeɣ kullec, jemɛeɣ kullec ar ɣur-i. Parce que, bon, je suis en procès avec lui. Nekkini, bientôt, lxedma attan tettwaxdam. Wwiɣ-t-id ar Sidi Mḥemmed, ad teslem, ad teslem amek ara yexnunes. Parce que les preuves i sɛiɣ fell-as ulac win i tent-yesɛan. Alors, nniɣ-as, ruḥ ad tportiḍ plainte. Tenna-k Ɛmiruc, non, tenna-k, je ne peux pas porter plainte. Merci, Murad, Muḥend. Nniɣ-as, tenna-k, je ne peux pas porter plainte, tenna-k, axaṭer ttwassneɣ di Bgayet, tafamilt n wergaz-iw meqqret, ad slen amek ara xedmeɣ, et cetera. C'est vrai, ça, je l'ai fait. Nniɣ-as, tiens, monte sur Alger. Voilà le numéro de téléphone de la personne que tu dois contacter. Ad kem-yawi ad tportiḍ plainte. Après la plainte-nni, tu la déposes chez mon avocat. J'ai un avocat qui s'en occupe de cette affaire. Un grand, hein, mačči d lɛeb n warrac. Nniɣ-as, après, nniɣ-as, l'avocat yettwaxelleṣ. Ulac acu ad d-tefkeḍ akk si lǧib-im akk. Tout est fait, normal. Alors, nniɣ-as, bac kan ad d-teffɣeḍ si lḥif-agi anda telliḍ. Tenna-yi-d, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Après, j'ai appelé mon avocat, j'ai appelé mon ami, ur truḥ ara, d ccɣel-is. Malgré tout ce qu'il a fait, en aucun cas, j'ai publié tous ces messages. I s-yettceggiɛ avec son numéro de téléphone, ad ɣ-id-ccemma, ur nesɛi acu ara nečč deg uxxam, ad s-yehder netta, après ad as-d-tehder tinna. Après ad as-d-tehder tmeṭṭut-is qui se fait passer pour sa sœur. I kemmini tura d argaz-im, txedmem leḥlal, ad teǧǧeḍ akkagi, ur yesɛi ara 4 duru di lǧib-is, amek, ur tettsetḥiḍ ara. Ssufɣen-as leɛqel. Jusqu'à cette seconde, je la condamne pas, cette femme. Il faut qu'il sorte meskin de son silence. Il y a la vie de ses enfants qui est en jeu. Ma yella il est complice avec lui, c'est son problème. Mais nekkini, pour le moment, d taqbaylit i tella, j'ai pas le droit de la condamner. Meskint aḥlil. Aḥlil, il est tombé sur un escroc de ce genre. Toutes les preuves, ils sont là. Ssarameɣ ad d-teffeɣ de son silence. Il va sortir de ce silence-là. Tout à l'heure, je l'ai enregistré. Et nniɣ-as wwiɣ-kem-id s axxam, au départ de, j'ai tout enregistré tout à l'heure aussi. Nniɣ-as, au départ, nniɣ-as zeɛma d nekk i s-tt-iceggɛen. Muqel kan tura. Après, nniɣ-as wwiɣ-kem-id s axxam, da, da, da. Voilà acu i ixeddem uɣersiw, wagi umi qqaren Ḥamid Aksil. Voilà. C'est très grave, ce genre de situation en Kabylie. Yerra ad ak-inin on défend la Kabylie. Am wigad yellan dagi, am widak yellan dihin. Alors, ad tt-iqil Rebbi. Wallah, ḥeqq Rebbi, atmaten, neggra-d deg yiwet teswiɛt, ala nḥedder, ad nḥedder yir taswiɛt. Axir lukan, tikwal qqareɣ-as, axir lukan ddiɣ d Ṛebbani n rrebrab n 90, ur ḥeddreɣ ara i lɛaram-agi ad tettɛic i tmurt n Leqbayel. C'est très grave. C'est très, très grave ce qui se passe. Ama rrezg-nsen wigad, d'un côté, i ijebden iman-nsen, ur la d-heddren ara, ssusmen. Je pense que, wellah ala nutni, xas akken ččan-tt ar daxel, mais axir nutni wala nekni, parce que nekni tettaneɣ-d wul-nneɣ, qqaren-ak s teqbaylit, yella win itett wul-is, yella win yečča wul-is. C'est ça. Ceux qui utilisent des innocents pour des fins soit politiques, neɣ économiques, ils méritent des années et des années de prison. T'as pas le droit. T'as pas le droit de jouer sur la vie d'un innocent, neɣ d'une innocente. Non, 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 t'as pas le droit. Joue avec ta vie, awer d-tuɣaleḍ. Ruḥ ala ḍar-ik. Mais bac akken ad tleɛbeḍ s uqbayli neɣ s teqbaylit, cukkeɣ d lɛib. D lɛib parce que tameslayt-agi tettmeslayeḍ-tt, mačči d ameslay kan, ilaq ad tt-tqadreḍ. Ilaq ad tt-tqadreḍ tameslayt-agi. Ah oui, ma ur tt-tqudreḍ ara, ma ur tt-tqudreḍ ara, ur tqudreḍ ara d iman-ik. Voilà. Alors, wigad-agi yesseglafen am yiḍan, ad sgelfen ɣef yiman-nsen. Fukeɣ-d, aql-i répondiɣ-ak-d, ay aɣersiw, fkiɣ-ak-d ciṭṭaḥ akkagi n lqima, même si tu la mérites pas, j'ai pas le droit normalement de parler de toi. Ça fait, ya ḥasra, ça fait des mois et des mois. Tout ce que tu as fait, tous ces mensonges, toutes ces vidéos i txedmeḍ, tu les assumes devant le tribunal. Ẓriɣ belli Umneɣ belli en Algérie, nesɛa une justice, et cette justice, il va faire son travail. C'est pour bientôt, ça va pas tarder. Si ça a pris du temps, c'est tout à fait légitime, c'est tout à fait normal. Il y a beaucoup de vidéos, il y a 100 vidéos à étudier, c'est pas évident. Kullec atan gar ifassen le procureur général d'Alger, tu auras un bon résultat et j'en suis sûr. Voilà, d aya ara k-d-iniɣ, ma d keččini, rnu xdem-d les lives, rnu xdem-d les vidéos, ur ḥebbes ara, ur ḥebbes ara. Wwet ɣef yiman-ik, ma d nekk, répondiɣ-ak-d kan ass-agi, xaṭer wigad i d-iwalan la vidéo, ton live tout à l'heure, ils vont penser que Amirouche, il va être complice. D acu-k? Tu es qui? Tu es qu'un escroc, un repris de justice. Moi, je vais me rabaisser à manipuler des gens contre toi. Ur teɣriḍ, ur tesseɣreḍ, ur tefhimeḍ, ur tẓerreḍ, tḍemɛeḍ di Rebbi ad k-yextir. Teṭṭamaɛeḍ Rebbi ad d-yehder fell-ak. Teṭṭamaɛeḍ Amirouche ad d-yehder fell-ak. Ruḥ ad thedreḍ kan akked tmital-ik, ah. Ad thedreḍ akked tmital-ik, nekk beɛdeɣ fell-ak, ah. Tu imagines que je vais perdre mon temps akkenni pour parler de toi? Tagi nniɣ-tt-id kan, ẓriɣ belli gad i d-iwalan live-nni tout à l'heure. Aql-aɣ sur Facebook, aql-aɣ sur TikTok. Automatiquement, ad walin live-iw n yiḍ-agi. Aytmaten, Amirouche yexdeɛ. Les preuves atah akk ɣur-i. D acu i d-yenna? J'ai tout enregistré, des messages écrits. Kul ma s-iceggeɛ message, ad yi-t-id-tceggeɛ immédiatement. Ata acu i d-yenna, meskint ad tettru. Tettɣaḍ-iyi, la vérité, tettɣaḍ-iyi axaṭer d taqbaylit. C'est tout à fait normal, kerheɣ tamḥeqranit. J'ai jamais accepté tamḥeqranit di ddunit-iw. Jamais ad yettwaḥqer yiwen anda lliɣ. Wallah ar jamais ad qebleɣ ad yettwaḥqer yiwen anda lliɣ. Je suis simple, modeste, mais je sais de quoi je suis capable. Jamais ad yettwaḥqer umdan anda lliɣ. Ça, c'est, tu peux être sûr. D'accord? Xlaṣ, dayen fukkeɣ-d yid-k a mmi. Ruḥ anda ara tleɛbeḍ ɣef yiman-ik, ruḥ ar tmital-ik kan. Voilà, d ayagi zemreɣ ad k-iniɣ. C'est le dernier message, après ad nessali lɣaci. Nnan-iyi-d ass-agi yiwet qqaren-as lmuṣiba n lmak, nettat i ixeddmen akkagi les lives-agi ṣṣbeḥ tameddit, attan meskint aḥlil. A lmuṣiba. Moi, je suis pas de ta classe. Si tu penses que je vais perdre mon temps à parler d'une femme comme toi, tu mérites même pas d'être une femme. Si tu as raté ta vie, si tu as raté ta vie, awer d-uɣaleḍ. Ẓriɣ akk lesrar-nwen anda llant. Kemmini, am winna ɣef wacu d-hedreɣ tura. Parle d'Amirouche pour avoir de l'audience. Tu peux parler. D'accord? Alors, ala ttejra yettarwen i reǧmen warrac. Alors, hder ɣef yiman-im, ça m'est égal. Tu as dit apparemment, il faut contacter le ministre de l'Intérieur français, Retailleau. Eh ben, ils l'ont fait. Ils l'ont fait, tu en fais partie. Le signalement i txedmem. Lliɣ en Algérie, kunwi d-iqqaren l'état colonial, din i ken-ḥeqreɣ akken i ilaq. Dinna i ken-ḥeqreɣ, ẓriɣ belli tirrugza teffeɣ-iken, tirrugza texḍa-ken. Tettceggiɛem-d mes vidéos, mes chansons traduites en arabe, et les services de sécurité algériens pour me faire tomber. Mais vous avez pas réussi. Ǧehdeɣ xir-nwen. Voilà la différence d'homme. Ǧehdeɣ xir-nwen. Eh oui. Kul mi ara ṭṭfen rapport-nwen, ssawalen-iyi-d pour me rassurer. Amirouche, dors bien. Dors bien. Repose-toi, Amirouche. Vive les hommes. Vive les hommes. Nesɛa irgazen di Lezzayer. Nesɛa irgazen i ibedden ar watmaten-nsen s tidet. Mačči d akellex. Akka. Alors, vous avez tenté de m'assassiner en plusieurs reprises. Sans compter le kidnapping i txedmem le 14 juin 2019, hein, pour créer un événement, hein, en utilisant ma propre vie. Ur tettsetḥim ara i lɛar. Ur n-tečči ara. Grâce à l'armée algérienne, je suis toujours vivant et debout. Ça n'a pas marché pour vous. Tagi ad tḥasbem fell-as. Aw kan, ẓriɣ acu xeddmeɣ. Ẓriɣ d acu xeddmeɣ. Ma ur n-srekbeɣ ara tawla taberkant, je m'appelle pas Amirouche. Vous êtes mal tombé. Les 5 ans-yagi que j'ai abandonné la chanson à cause de vos menaces. Atayen, win yerɣan akken deg udrar ur d-yeǧǧi ara argaz. D lemsexra am kunwi, d rrxis i d-yeǧǧa am kunwi akkagi. Akka. Alors, ad wen-d-rnuɣ. Dernièrement, vous avez fait des lives, ad yi-terrem di tbettit n l'acide, ad fsiɣ. Dernièrement, yiwen deg-wen, il a dit ma d argaz ruḥ-d ar Paris, sɛiɣ les messages-agi dɣa terwim. D'accord, ahaw kan, ahaw. Kan ad teẓrem acu ken-yettraǧun. Leɛqel ad ken-yeffeɣ. Wellah ar leɛqel ad ken-yeffeɣ. Ad teẓrem c'est qui Amirouche. Parce que je porte un nom très lourd. Ẓẓay fell-awen mliḥ. Et vous me détestez, vous détestez mon nom, on sait les raisons pourquoi. I tkerhem isem-agi n Amirouche. Yeǧǧa-yawen-d, yeǧǧa-yawen-d le lion de la Kabylie, yeǧǧa-yawen-d ccama. Yeǧǧa-tt-id imawlan-nwen déjà. D'accord ? On connaît les dossiers. Alors, dernièrement, le 20 janvier, i aɣ-txedmem, ay iqudam lɛar. Txedmem un signalement pour le ministre de l'Intérieur, monsieur Bruno Retailleau. Txedmem un signalement. Usan-d wwin-iyi seg uxxam. Leḥqeɣ ɣer din rniɣ ṭṭseɣ. Eh oui. Akken kan kecmeɣ la garde à vue, kksen-iyi les menottes, ufiɣ amaṭla, nniɣ-as, ça tombe bien, je vais me reposer. Je me suis bien reposé. À 8 heures, asmi d-nekker ar débat, kkseɣ-awen aserwal. Serseɣ-asen-d kullec. Nniɣ-as, awit kan les portables-inu. Eh oui. Uɣalen ttmeḥsisen, xelɛen. Xelɛen, parce que moi, je vous rate pas. Je vous rate pas, je vous enregistre pour que l'État français doit se rendre compte qu'il y a un mouvement terroriste sur son sol. Et oui, avec preuve. Avec preuve. Ur heddreɣ ara sans preuve. D'accord, a lmuṣiba. Alors, j'ai fait un garde à vue. Le procureur de la République, il m'a libéré rapidement, à 16h30, ffɣeɣ-d. Mon nom, il n'a pas été sali sur News, sur d'autres chaînes. Mon nom, il n'a pas été cité. Parce que ẓran belli je suis la victime de ce mouvement terroriste. La police judiciaire, c'est des diables. Ils ont compris vite. Ah, c'est une vengeance. Monsieur Axel Belabassi qui m'a signalé, un pseudo d'avocat, d'autres, d'autres, d'autres. Alors, tura, bla mzeyya-m. Zid acu txedmeḍ, kemmini déjà tbaneḍ belli ur tesɛiḍ ni domicile, ni rien du tout. Ruḥ, aɣ-d amaṭla, ṭṭes dinna devant le ministre de l'Intérieur, ma ad d-yeffeɣ Bruno Retailleau, ini-as amek teǧǧiḍ wagi di berra. Akka, yerra, ad teḥṣuḍ kan yiwet lḥaǧa. Nekkini sans ça, sans cette procédure, vu ce qui se passe contre l'Algérie sur le sol français, j'ai pris ma décision de rentrer définitivement. Parce que yečča-yi-d wul-iw. Ḥemmleɣ tamurt-iw. J'ai pris ma décision, hein. C'est une question de temps. J'ai pris ma décision de rentrer définitivement. Terminé. Je remettrai plus mes pieds. Akka, parce que nekkni nesɛa nnif. Ttɣimiɣ ara ad ɛiceɣ di ddel di tmurt taberranit. Vive tamurt-iw. Xas di lḥebs. Vive tamurt-iw. Tamurt-iw. Wigad-agi iṭeyyaḥen akka, ur ten-ttaǧǧaɣ ara ad ɛeddin. Allez, faut s'en débarrasser rapidement, c'est beaucoup mieux. Aya, ruḥet ar les lives-nwen ad tṭeyḥem. Alors, kemmini, teẓriḍ d acu-kem? Am kemm am tigaden akk yellan dinna. Teẓriḍ amek i kent-tḍerru deg yiḍ? J'en suis sûr et certain. Wigad ad d-yettmeḥsisen akkagi, les 180 personnes-agi yellan akkagi di TikTok, sans compter igad yellan di Facebook, ur lḥaǧa. Amek i kent-tḍerru kennemti deg yiḍ ma teṭṭsemt? Tettargumt. Acu tettargumt? A Mass Aserwal, a Mass Aserwal, Mass Aserwal. Ẓriɣ. Je vous raconte une anecdote. Wigad yellan dagi, slet. La marche du 20 avril 2018, 2017, pardon. Bastille République. On a fait une marche J'étais, à l'époque, j'étais sympathisant. L'erreur i xedmeɣ di ddunit-iw. On a fait une marche, c'est la Bastia République. Une marche grandiose. Il y avait 70 000 personnes. Leqbayel mi nella akk nɣefel, nedda akk, qrib nruḥ d asfel. Yiwet n la marche historique. Même Iṛumyen ad ttwalin amek ad nleḥḥu et tout ça, quel comportement, comportement exemplaire. Parce que ulac akk iclochards-agi lweqt-nni. Tella la crème de la Kabylie di le MAK, il faut le dire. Lḥemdullah, mi jebden akk iman-nsen. Alors, mi d-iṭiḥ kan yiwen, ad tsemḥem xas ma ḥebseɣ awal, ilaq ad t-kkseɣ, ur t-ttaǧǧaɣ ara. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Une marche grandiose, historique. Almi d-nelḥeq ar devant l'estrade. Heureusement, vers la fin, commence lɣaci ad ttruḥun ciṭṭaḥ. Deux maîtresses. Deux maîtresses n Mass Aserwal. Am yuṭṭafent-d si cɛer mɛayenek. Iweqqa-itt waẓakin, iweqqa-itt ubunyiw din akk, teqqar-as d argaz-iw. Lɛaṣer dagi d-tewweḍ la Kabylie. Ttalugi d amennuɣ ɣef la Kabylie. Ah, briɣ i uqerruy-iw tarewla, le premier bar ufiɣ en face kan, ruḥeɣ swiɣ-d une bière. I swiɣ-d une bière, uɣaleɣ akk d azeggaɣ, i tusa nniɣ-as ay lɛar i d-yeḍran. Am yuṭṭafent-d si cɛer. I d neggara, kul yiwet teqqar-as d argaz-iw, inu mačči inem. Tagi d la Kabylie. Wagi d amennuɣ ɣef la Kabylie. Ah, oh, mazal, c'est comme ça que ça se passe. C'est comme ça que ça se passe tout le temps. C'est la débauche totale. C'est la débauche totale. On voit sur les réseaux sociaux. Yerḥem waldikum, une femme ad d-tafem si 10 n ṣṣbeḥ alamma d 3, 4, 5 n ṣṣbeḥ, qrib 24 heures di live. Ur tesɛi ddunit, ur tesɛi argaz, ur tesɛi axxam. D acu-tt tmeṭṭut-agi? Yella uqbayli gar-awen ara iqeblen ad yaɣ yiwet am ta? Xlaṣ, mi tewɛer, tewɛer quand il s'agit d'une histoire d'amour. Tewɛer tiyitiwin-agi, les sentiments. Ils sont capables de se suicider pour. Ah. I ucikur-nni. Eh oui, 96 000, c'est vrai, d-yini wagi. Ruḥ kan. Ini-d ayen i k-iɛeǧben. Alors, tura, ad yili Rebbi yid-sent. Selleɣ-am-d amek i theddreḍ. Selleɣ-am-d amek i theddreḍ, ttaḍsaɣ ciṭuḥ fell-am. Mi bɣiɣ ad sɛeddiɣ lweqt, am selleɣ amek theddreḍ. D ayen yellan deg walleɣ-im i d-itteffɣen seg uqemmuc-im. Je te jure. T'imagines-d aqemmuc-im, c'est ḥaca-twen, c'est le trou des toilettes. Exactement pareil. Ruḥ win ur numin ara, ad iruḥ ad isel i live-ines. C'est les égouts. C'est les égouts. C'est les égouts directement. D les égouts, sens propre du mot. Alors, a yelli, nekkini beɛdeɣ fell-am. Si tu veux avoir de l'audience, ur tezmireḍ ara s yessi. Lɣaci ẓran akk. Xaṭer asmi wen-d-ffɣeɣ nekkini d axṣim, bien avant, bien avant tout le monde, nekk faqeɣ-awen depuis longtemps. Yerra kemmini lweqt-nni. Anda telliḍ a taklucart? Est-ce que telliḍ lweqt-nni? Ah, les sentiments-agi ttwaxelqen-d d ijdiden. Ttwaxelqen-d ɣef la Kabylie neɣ? Et là, on passe des bons moments, hein, obligé. Mais, wehmeɣ acu-t wergaz-agi yesɛa lkuraj ad kem-yeqreb. Ḥaca ma yella c'est un chien de la casse. Si c'est pas un chien de la casse, ulac wa d-iqerrben ar ɣur-m. La ddin, la mella, la ṣṣifa, la lmeɛna. D abaxix. Eh oui, d abaxix yerra-s tawant. Voilà, ay atmaten. Eh oui. C'est comme ça. Ay, ay, ay. Ay, may, may, may. Lmeɛna. Wigad ur nabuni ara, abonnez di leɛnaya-nwen. Alors, fkiɣ-am-d ayen i m-ilaqen, ça suffit. Moi, je vous combats politiquement, les bêtises-nwen, et je combats vos chefs, kunwi non, kunwi vous m'intéressez pas. Kunwi selleɣ-awen-d kan acu ad d-tinim, ma la kra ad ḥewṣeɣ, ma la kra l'enregistrement ad ḥewṣeɣ, selleɣ-awen-d, ur tteffreɣ ara fell-awen. Ussan-agi d kunwi kan ad xedmeɣ ccɣel. Xaṭer ḥwaǧeɣ-ken. Ah oui, ḥwaǧeɣ ad sleɣ i wayen ad teqqarem. Ḥwaǧeɣ-t mliḥ, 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 mliḥ. Surtout ma tettmunasim akkenni di lɣaci, d asdegdeg, d afeddeg. La les lives, des fois je perds mon temps, ulac acu ad grattiɣ axaṭer d uccanen, faqen, ilɛeb, ssnen amek heddren, mais la plupart deg-wen d izamaren. D izamaren, anda la izimer, atan di lmak. Alors, sur le sol français, vous avez pas le droit d'utiliser ce langage. Ce langage terroriste, de terroriser les Kabyles psychologiquement, vous avez aucun droit. Vous voulez lutter pour votre projet à deux balles, c'est votre problème, vous laissez les Kabyles tranquilles. Vous laissez les Kabyles tranquilles, vous laissez les Kabyles tranquilles. Ur tteddun ara yid-wen, ur bɣin ara ddun yid-wen, c'est leur choix. Mettez-vous en veilleuse. Parce que vous avez pas ni les idées, ni les principes, ni les valeurs, vous avez rien du tout. Rien du tout. Telham i useglef, alors nekkini, mon devoir, c'est de vous surveiller, de savoir acu ad d-itteffɣen si tzulixt-nni-nwen. Xaṭer mačči d iqumac i tesɛam, la preuve, tin hedreɣ-d ɣef tčefčuft-agi, d ayen i tesɛam, d azulix i tesɛam deg iqumac-nwen i deg wallaɣen-nwen. Tanemmirt-nwen tameqqrant, wigad ur nabuni ara, ad abunin ar lkunt-agi wakken ad d-yali mliḥ, akken ur yettafeg ara, xaṭer d ayagi kan i d-yeqqimen. Ssarameɣ-awen iḍ ameggaz, tirga lɛali, faites attention à vous, vive nekkni, vive wigad yesɛan nnif jusqu'au bout.